Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. Ope denga sialoken Kata Dibata si jadi renungenta i bas wari enda, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si mada kegeluhen kami, Tuhan si itandai isembah kami i bas gelar Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Tuhan si tetap nemani kegeluhen kami arah pengarak-ngarak Kesah Si Badia. Ngataken bujur kami man baNdu, Bapa, sebab igejapken kami, keleng ateNdu, perkuah ateNdu tetap nemani kami seh i bas paksa enda. Janah malem ate kami, ialoken kami KataNdu si jadi renungen man kami i bas wari enda. Ipidoken kami kepentaren ras pengertin si rehna i bas Kam nari, si ngkuasai kami, gelahna ngasup tetap kami ngangkai kerna sura-sura Tuhan, bage pe ndalanken sura-suraNdu i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Ngerana dage Kam, Bapa, kami enggo sikap megikensa, ertoto kami i bas gelar Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas wari enda tersurat i bas Jesaya 12 ayat 5. Ende-enden pengataken bujur. Rendelah muji Tuhan erkiteken perbahanenNa si mbelin, bahan maka kerina doni megi berita e. Perpulungen si nikelengi Tuhan, teks Jesaya 12 ayat 5 enda, e me pengajuk guna rende ngataken bujur man Tuhan. Nabi Jesaya nehken berita enda nandangi bangsa Dibata, maka reh me warina bangsa e rende muji Tuhan erkiteken perbahanen Dibata si mbelin ras keselamaten si iberekenNa man bangsa si ikelengina. Bangsa Dibata nehken puji-pujin, pengataken bujur man Tuhan, kenca ibentasina masa-masa si sulit, perbeben, penderitaan, ketakutan, e maka ngataken bujur ia man Tuhan erkiteken keriahen ukurna. Itandaina Dibata si setia e. Janah i bas paksa enda, kata rendelah i bas terjemahan bahasa Indonesiana e me kap bermazmurlah, nuduhken pengajuk man perpulungen gelahna mereken respons aktif nandangi keleng ate Dibata. Pujin man Dibata e labo terjeng kata-kata si mejile, tapi isina e me kap pengakun maka Dibata e me pusat kegeluhen. Janah tegas ikataken Nabi Jesaya, "Rendelah muji Tuhan erkiteken perbahanenNa si mbelin." Jadi ende-enden pujin e, e me kap rurat i bas karya Dibata. Pujin e turah arah penggejapen kerna pendahin Dibata si tetap ilakokenNa nandangi manusia. E maka kekelengen Tuhan, sering sekali kita berpikir bahwa memuji Tuhan cukup dengan nyanyian atau doa. Tapi i bas paksa enda, Kata Dibata ningetken man banta maka hidup kita sendiri adalah kesaksian akan perbuatan Tuhan yang besar. Ketika kita tetap berharap di tengah-tengah kesulitan hidup, ketika kita tetap mengasihi di tengah-tengah luka yang kita alami, ketika kita tetap setia meski keadaan tidak mudah, di situlah orang dapat menyaksikan kemuliaan Tuhan, perbuatan Tuhan yang besar yang menyelamatkan kita. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, dunia hari ini membutuhkan lebih dari sekadar kata-kata rohani. Dunia hari ini membutuhkan kehidupan yang memancarkan karya Allah. Marilah melalui sikap kita, keputusan kita, cara kita memperlakukan sesama, kita dapat memasyurkan nama Tuhan. Amin, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo ialoken kami kataNdu. PengasupNdu kami, gelahna kegeluhen kami pe banci ipakeken kami jadi ende-enden pujin pengataken bujur man Tuhan, jadi masmur si mpermuliaken gelar Tuhan ku belang-belang doni enda. I bas Kristus ertoto kami. Amin.